Yn y fideo yma, byddwn ni'n gweld sut gallwn defnyddio Python i blotio. Hynny yw, creu siartiau a delweddau allan o ddata. Mwyn gwneud hyn, rhaid i ni ddefnyddio llyfrgell allanol. Y llyfrgell Matplotlib byddwn ni'n defnyddio. Mae Matplotlib yn dod gyda'r pecyn Anaconda a ddefnyddiwn i osod Python. Felly, os defnyddiwch chi hwnna, bydd ddim rhaid i osod eto. Fel arall, i osod llyfrgellau allanol, defnyddiwn pip. Mae pip yn darn o feddalwedd sy'n llawrlwytho a gosod pecanau Python yn awtomatig. Mae'r enw yn dod o'r acronym ailadroddol pip installs packages. Rwan ystod ni'n edrych ar y command line. Oherwydd bod Jupyter yn defnyddio'r command line yma, rhaid agor yn arall i ddefnyddio pip. A teipiwn pip i weld astudio yna. Dylai pip ddod gyda'r rhan fwyaf o osodwyr Python, a dylech weld rhywbeth fel hyn. Nawr i osod Matplotlib, teipiwn pip install Matplotlib. Bydd y meddalwedd yn redeg os oes cysylltiad i'r we. Yn yr achos yma, mae pip yn dweud bod Matplotlib gyda ni'n barod. Os nad oes copio'r llyfrgell gyda ni, byddai pip yn ei lawrlwytho ac yn ei osod yn awtomatig i ni. Nawr, awn ni yn ôl i Jupyter i ddechrau plotio. Os wnaeth pip lawrlwytho rhywbeth, rhaid i Jupyter cael gwybod hynny, felly rydyn ni am ail ddechrau'r kernel. Nawr i mewnforio Matplotlib. Mae Matplotlib yn enfawr. Y ffordd mwyaf hawdd i ddechreuwyr ei ddefnyddio yw drwy defnyddio pyplot, felly rydyn ni am roi .pyplot. A rydyn ni am mewnforio pyplot o dan yr enw llawfer plt. Nesa, hoffwn i gweld y plotio mae Matplotlib yn ei greu. Rhaid deud wrth Jupyter i wneud hynny gyda'r gorchymyn canran Matplotlib inline. Mae'r gorchymyn yma yn unigryw i Jupyter. Does dim rhaid gwneud hyn wrth ddefnyddio Python mewn unrhyw amgylchedd arall. Nawr gadewch i ni gael rhyw data i blotio. Fan hyn gwelir rhestr o ddyddiadau a gofoblogaethau cyfatebol. Gallwn ni greu blot llinell drwy defnyddio'r gorchymyn plt.plot. Ac yn y colwm rydyn ni am roed beth ydyn ni eisiau plotio, sef poblogaeth. Gallwn ni greu plot llinell drwy'r gorchymyn plt.plot. Mae hyn yn cymryd rhestr o rhifau i'w blotio. Os plotiwn hwn gan roi un rhestr yn unig i fewn, mae Matplotlib yn tybio bod y pyllau rhwng y gwerthoedd yn gyson. Ac rwy'n gwelir y graff. Ond os edrychwn ar y rhestr o blynyddoedd, nad yw hyn yn wir. Mae yna gap rhwng y blwyddyn 1990 ac 1995. I blotio gwerthoedd y poblogaeth wedi ledaenu'n gywir, gallwn ni hefyd roi gwerthoedd yr echelin x i'r ffwythiant plt.plot. Da ni'n gwneud hyn gan roed plt.plot. Ac yn gyntaf rydyn ni am roi blwyddyn, poblogaeth. A gwelwn ni nawr fod hyn yn fwy ddarllenadwy. Edrychwn ni nawr ar ddau fath o siart arall, histogram a plot gwasgariad. Dyma mwy o ddata i blotio. I greu histogram o'r pwysau, defnyddiwn y ffwythiant plt.hist, sy'n cymeryd rhestr o gwerthoedd i'w blotio. A gwelwn y histogram hon. Yn gloi, rydyn ni am ddangos plot gwasgariad. Tybiwn bod y gwerth gyntaf yn y rhestr pwysau
yn cyfateb â gwerth cyntaf y rhestr taldra, a bod yr ail gwerthoedd yn gyfatebol ag yn y blaen. Nawr gallwn ni roi'r rhestr yma i fewn i'r ffwythiant plt.scatter. A rydyn ni am roi pwysau cyntaf a taldra. A rydyn ni'n gweld y plot gwasgariad. I arbed y plot ar ffurf defnyddiol fel PDF, crewn plot eto. Ond y tro yma, yn y llinell o'r dan hwn, rydyn ni am arbed y plot trwy defnyddio plt.savefig. Ac mewn cromfacha, rydyn ni am roed enw'r ffeil mewn dyfnodau, gwasgariad. Rydyn ni am enw i fewn plot gwasgariad. Ac yn y cromfacha, o fewn dyfnodau, rydyn ni am roed enw y ffeil rydyn ni'n greu, sef plot gwasgariad. Ac yna ychwanegwn .pdf. Wrth edrych matplotlib i arbed yn y ffurf graffig vector yma. Mae'r ffeil yma yn cael ei arbed yn yr un lle ar Notebook. Felly, os ni'n edrych yn Finder, o fewn y ffolder yma, rydyn ni'n gweld bod plot.gwasgariad ar yr un lle ag ein Notebook plotio. Felly, yn y fideo hon, rydyn ni wedi edrych ar sut i osod Matplotlib a sut i defnyddio Matplotlib o fewn Jupyter i greu plot, ac wedi edrych ar histogram, ac sut i greu plot gwasgariad, ac i safio hein i ffeil mewn ffurf defnyddiol.